Alors, bonjour. Alors, aujourd'hui, on va parler, si vous voulez, de Candide. Hein, d'accord? Donc, Candide ou l'optimisme, c'est une œuvre qui a été écrite par Voltaire, hein, François-Marie Arouet. Parce que Arouet, ce n'est, si vous voulez, qu'un anagramme de Voltaire. Bien. Donc, nous sommes, si vous voulez, vers l'âge de la Renaissance, d'accord? Donc, nous sommes au XVIIIe siècle. Alors, quand on dit XVIIIe siècle, ça veut dire, on dit la liberté d'expression, d'accord? Ça veut dire que maintenant, on est capable, si vous voulez, de nous exprimer, on est capable d'exprimer, si vous voulez, des idées. C'est le moment des révolutions, d'accord? Alors, en France, c'est la Révolution française 1789. Puis, nous avons, si vous voulez, les découvertes scientifiques, je sais pas moi, le moteur à vapeur, des bateaux qui sillonnent, si vous voulez, les océans, d'accord? Bien. Donc, nous avons aussi, si vous voulez, l'imprimante, nous avons le journal, nous avons beaucoup, si vous voulez, de découvertes et d'innovations qui permettent, si vous voulez, un peu, hein, le réveil du monde, et c'est l'âge de la Renaissance. Donc la Renaissance est caractérisée par les découvertes scientifiques et par la liberté d'expression. Parlons un peu, si vous voulez, de Candide ou l'optimisme. Donc Candide ici, si vous voulez, c'est le héros. On pourrait dire c'est le anti-héros. Pourquoi? Parce que le héros, il est lâche, il est peureux, hein, خواف، يعني ماشي دائما هو بطل، وإنما هو بغينا نقولوا بطل pour déclencher, si vous voulez, d'autres événements, parce que lui, il se cache, كيتخزن وكيتدرج وكيعاود الكرة مرة أخرى باش يسافر، باش ي relancer, si vous voulez, l'activité, si vous voulez, de voyage. إذن هو كان تيعيش, si vous voulez, في le palais du baron, d'accord, ça veut dire son oncle. ولكن هاد Candide راه كان, si vous voulez, noble غير à quelque 72, hein, si vous voulez, quartiers. Ça veut dire il n'est pas noble à 100%. Ça veut dire que sa mère, la sœur du baron, elle est noble, mais son père n'est pas noble, donc il n'est pas noble à 100%. Donc il a grandi, mais si vous voulez, si vous voulez, le territoire, si vous voulez, du baron, dans le château du baron, avec bien sûr un philosophe qui s'appelle Pangloss. Donc ce Pangloss-là, il disait que la vie va vers la meilleure des choses possibles. الحياة كتمشي دائما نحو الأفضل. في حين tandis que nous, on va voir بأن la vie ما كتمشيش دائما نحو الأفضل. علاش؟ Parce qu'il y a des maladies, il y a des volcans, il y a des incendies, il y a des inondations. Dans la vie, c'est le bien et c'est le mal. Ça veut dire que c'est pas toujours le bien, mais nous, on va travailler pour, si vous voulez, réaliser le bien. إذن هاد Candide باش يعني la vie تبين له بأن راه ماشي تتمشي دائما vers la meilleure des choses possibles. إذا وقعت واحد la guerre entre deux factions rivales، واحد جوج si vous voulez يعني مجموعات عرقية في ألمانيا، les Avares, les Bulgares. وشنو غادي يوقع؟ Ils ont été, si vous voulez, le baron, pardon, oui, le château du baron a été ravagé، يعني هذاك القصر يعني دمر، وهذيك Cunégonde a été violée، ها يعني تكرفسوا عليها، sa mère a été tuée, mais son frère, si vous voulez, c'est un jaloux, hein, il n'a jamais accepté de donner, si vous voulez, Cunégonde à Candide, d'accord? Pourquoi? Parce que ce n'est pas un noble à 100%. Bien. إذا غادي نشوفوا بأن هذوك les factions rivales كان، مع العلم أنهم, si vous voulez, des factions religieuses، وكاين القتيل وكاين la mort، إذا ما كاين حتى شي respect بالنسبة la religion في هذه الحالة هذه، hein, d'accord? Alors, Cunégonde et sa bien-aimée, pardon, et son bien-aimé Candide ont été propulsés dans un bateau, si vous voulez, du Portugal vers, si vous voulez, le Paraguay. Et à ce moment-là, en débarquant, si vous voulez, le chef, si vous voulez, je sais pas moi, c'est un commandant paraguayen. Il a pris Cunégonde, si vous voulez, comme une amante ou bien une bien-aimée, etc. Et il a laissé tomber, si vous voulez, Candide. Donc Candide est parti, si vous voulez, faire la guerre avec certaines, si vous voulez, factions chrétiennes, mais enfin, il doit se sauver. Pourquoi? Parce qu'il ne respecte pas, si vous voulez, les habitudes chrétiennes. Donc il est allé vers le pays, si vous voulez, à Suriname, à un pays, un Eldorado. Donc هاد l'Eldorado هو واحد، يعني بغينا نهضروا هنايا على le merveilleux، واحد المنطقه merveilleuse. هنا فولتير تتكلم لنا le monde merveilleux. علاش؟ Parce que هو بغى يهرب من هذيك الحضاره الغربيه المدمره, d'accord, la guerre, hein, loin des Avares, des Bulgares, je sais pas moi, la mort, hein. Donc هنا غادي ياخذ واحد le pays، واحد le côté merveilleux, hein, d'accord, عجيب. اذا هذا البلد ال merveilleux ما فيش la justice, hein, on n'a pas besoin de juges. علاش؟ لان يعني ما محتاجينش هنا الناس ديال العداله، العداله كاينه بين الناس. L'argent est à perte de vue, hein, tout le monde, il y a de l'argent partout, de l'or partout, des diamants partout, donc c'est un monde merveilleux. Alors, donc, le roi a bien accueilli Cunégonde, d'accord, et il lui a donné beaucoup d'argent, puis après, d'accord, avec son serviteur, hein, il leur a donné, si vous voulez, beaucoup de moutons, une caravane pour aller chercher sa bien-aimée Cunégonde et enfin louer un bateau, hein, parce qu'il a de l'argent, et revenir, si vous voulez, à Venise. اذا هنا à Venise غادي يلقاو واحد المجموعه ديال les rois déchus. يعني اش كيقول لك هنا؟ يعني le sort, même les rois ne sont pas, si vous voulez, protégés. يعني il y a des risques, hein. Il a trouvé beaucoup de rois déchus, d'accord, et après غادي يمشي si vous voulez, vers si vous voulez, une île en Turquie, d'accord, au bord de la mer de Marmara. Il va acheter une exploitation et il va rassembler tous ses amis pour leur dire qu'on doit cultiver notre jardin. Ça veut dire, le jardin, c'est vous-même. Le jardin, c'est votre corps. Le jardin, c'est votre avenir. Donc, chacun doit cultiver son jardin dans le but, bien sûr, d'avoir un avenir. Ça veut dire ici que Voltaire nous demande de travailler. Il faut travailler, parce que la base de la vie, c'est quoi? C'est le travail. يعني الأساس ديال الحياة طبعا هو العمل, hein, d'accord, et le travail permet d'éviter les trois maux, MAUX, d'accord. يعني الأشياء القاتلة الثلاثة شنو هما؟ هما le besoin. يعني si on travaille, on tend pas la main aux autres، ما نطلبوا ما ندوش يدنا الاخرين. Le travail, il permet d'éviter l'oisiveté. اذا ما تكونش انت ما عندك ما يدار، اذا في هذه الحاله ها يمكن لك دير اي مصيبه. والحاله الثالثه هو ça permet d'éviter le vice, d'accord. Donc le vice, ça peut être, je sais pas moi, le jeu, ça pourrait être, je sais pas moi, des agressions, l'alcool, la cigarette, la drogue, hein, d'accord. إذن éviter les trois maux à partir du travail. C'est pour ceci qu'il dit à Voltaire, on doit cultiver notre jardin. إذن Candide a acheté une exploitation agricole et il a fait travailler tout le personnel qu'il avait libéré, d'accord, pour que tout le monde puisse travailler et, si vous voulez, bien tracer son chemin et son avenir. إذن هاد l'œuvre, si vous voulez, de Candide, hein, de Voltaire, Candide ou l'optimisme, hein, Candide أو التفاؤل, d'accord. Le mot qui s'oppose à l'optimisme, si vous voulez, c'est le pessimisme. إذن هنايا la vie, d'après Voltaire, hein, c'est le bien et c'est le mal, hein, c'est l'optimisme et c'est le pessimisme. يعني الفلسفة اللي كانت عند Pangloss, hein, اللي كان تيربي بها في le château ديال le baron، تيربي بها si vous voulez, Candide، شنو هي؟ La vie va vers la meilleure des choses possibles, alors que la vie, ça tourne parfois, hein, au pire, parfois ça tourne au meilleur. Donc c'est à nous, si vous voulez, de cultiver notre jardin, de travailler pour instaurer, si vous voulez, le meilleur et dépasser le pire. Je rappelle bien que le serviteur de Candide, c'était Cacambo. D'accord? C'était un serviteur, si vous voulez, fidèle, hein, qui l'a accompagné, si vous voulez, depuis le Portugal jusqu'au Paraguay, puis à Suriname, hein, pays de l'Eldorado, puis à Venise, où il a trouvé des rois déchus, et enfin, si vous voulez, vers la mer de, je crois, au bord de La mer de Marmara, l'a conduit d'acheter une exploitation pour libérer ses amis, hein, d'accord, et leur demander de travailler. Hein, c'est à partir du travail qu'on peut réussir, d'accord, et qu'on peut, si vous voulez, vaincre tous les problèmes. Signalons que, si vous voulez, le petit baron, ça veut dire le frère de Cunégonde, sa bien-aimée, hein, de la bien-aimée de Candide, n'a jamais ما عمره كان تيقبل بان Candide يتزوج ب Cunégonde. علاش؟ Parce que Candide n'est pas un noble à 100%. Mais Candide, si vous voulez, a prouvé que même si c'est un anti-héros, d'accord, il a prouvé que c'est un héros. Donc il était un anti-héros parce qu'il se cachait. Il ne pouvait pas faire la guerre, il est faible, d'accord. Mais enfin, il a voyagé, il est arrivé à avoir de l'argent auprès du roi de Suriname, d'accord, beaucoup d'argent, beaucoup de diamants, d'accord, une grande richesse. Et enfin, il a acheté une exploitation agricole pour nous dire que la vie, c'est le travail. D'accord. Merci.